of poetry for little peeps. David Brown, le Taig McGonagall. Misha is Maharacor, David Brown, ag taiste le gcónaí, timpeall an domhain. Ceithre ru agus cábán buí, fecin muid na hínta sí. Suas an slíamh a nuas go máil, clocha ag sciúra a nón is an nál. Isteach san áin, amach go beo, a bhuncí dána, stop den gló. Beg éanach amórach I gunda an chlár, ceanóig mé bóán is dína sór. Híos an trá, an ghrian an jazz. Tá lucha ag snábháin le canín jazz. Tá béir mór buí ina hí leis hain. Tar a bháile linn don té. Siar an bóthar le Maharacóir. Tá ocras aring, ocras mór. Tá béile le réiteach is puta té, beag slua ag landál isteach ag a sé. Is bra leis an mó an sú a ráiste. Is bra leis an dínasór ceaparí cáise. Tá an lacha ag slugad an sushi go prais. Fatí domsa sa an chalín jazz. Tá tuirse uring ag deire an lé. Íhuá cairde go léir. Misha is Maharacóir, David Brown. Ag taiste le gcónaí, timpeall an domhain.